Émotion à la maison communale de Woluwe-Saint-Lambert. Georges Désir y a été bourgmestre pendant presque 30 ans. Il est décédé pendant la nuit. Pour Daniel, c'était avant tout un papa passionné et occupé. Ce qui m'a toujours beaucoup impressionné, c'est l'extraordinaire énergie qu'il pouvait mettre à des tâches qui en auraient rebuté beaucoup d'autres. Par sa proximité avec les gens. Par exemple, il était impossible de lui faire la grasse matinée. Il était toujours debout à 6h ou à 7h du matin pour participer à toutes les activités municipales du dimanche. Georges Désir a rempli 5 mandats comme bourgmestre. Aux élections communales de 2006, il passe la main. C'est Olivier Minguin qui lui succède. Il faut savoir que j'ai été très jeune un militant dans la section locale de mon parti ici, que donc j'ai connu sa première élection en 1976 comme bourgmestre. Et après ça, j'ai fait un autre parcours de vie parfois, mais quand je suis revenu dans la commune, il m'a accueilli quasiment comme un fils qui revenait au bercail. Et quand il m'a donné son écharpe de bourgmestre, quand je lui ai succédé, je reconnais que ça reste un moment d'émotion. À la commune, il a marqué les esprits. On retient de lui ses grandes qualités de communicateur. C'est fantastique quand on est là pour communiquer, d'avoir son bourgmestre ou son ministre, comme on disait, qui n'a pas besoin de nous à la limite pour communiquer et qui retombe toujours sur ses pattes. En 2004, sa petite fille, Caroline Désir, développe aussi un goût pour la politique. Elle mènera campagne contre lui. Il avait toujours envie de me donner l'un ou l'autre conseil, mais je suis arrivée vraiment en politique juste au moment où il partait, donc finalement ça s'est fait assez harmonieusement. Ça a créé quelques débats entre nous, mais toujours très positivement. Je pense qu'il était plutôt amusé que je fasse mon chemin de mon côté en fait. Un registre de condoléances est disponible à la maison communale. Un dernier hommage sera rendu à Georges Désir lundi à 10h30 au centre Wolubilis, l'une de ses plus grandes fiertés.